LOUS supite AMASAN Eimi Thusim na ngai chen KIPATHU kan si tu chung hin 50k subscriber atin lo chen Vannoi Galhang ho LEISET galin TENI Galhang ho Thusim chu in ngai kom ki du hi chen abula pada chaina chan hin ngai la tin tim na kan ni thumakai AMASALangin Vannoi kang luila ya Galhang ho Thusim padwan le pat tu chu in ngai khom tawin tuni hin abana athum channa LEISET galin khat le ANINAN montina kon Galhang pabet ko ahong kilo komin sa pawa kon ahong kiledo in hichochu aban banin anangay komate akhat na Elvin Yok ay lolaminta Elvin Kalam Yok hi December 13, 1887 kuma Fentress County, Tennessee, US kama ucha somakhatla na pengin anu le pahi farm le bola ki wahi na bana apahi ti hiang mi zo ay kine chule insunga gente ha asate hi zeun lekha zong ten sim zo lovin ti khet le farm na to in akiwa ovin hi le wang se tein apa zo hong thin Elvin zong alin pen hi zin insunga naute dingkial nak ti khengin na hin tongin a hin insung yan thi ha sa zein Elvin zong ahong kingol sen zu hin don ji tan hi le ichinalam chung mi to ong gidal jing tai ichun anuin zong azudon anga adin pate chan asebi an hele amazo lunggelong ki khelin azudon ahin nga na kuin hungkai pantai hichi a ahobungo protestant na chum aki hil lau chu Vannoi mizo singai lu na chamdila chen khomding ti choi pe ne hichuna manjo azudon ahin ngan pathin lama ahong ki hejin 1914 kumin ahong peng thein bible sunga Matthew bunga changko sunga mi su cham ho anun nomoi pathin cha te ki diu hi ti a kisun le exodus bung som ni chang som le thum sunga tol than hi on ki ti ho a hin sim do in a hin ho hang khelin amazon galmi thak loading anom ho hu ding tin a hin pi in chule mizo si da cham delin a hum tan hile longsung ki pa na a hin loading tai nain pat solovin LEISET galin khatna zo a hum do to ki thonin america te zo kum som ni la kana kon som thum sum ho register abol te divin tu pi hum jin a form fill up na chum gal asat num lo tan jong na sune a hin a lo thei lo hi jin na chi te din tan hi chi a chum a le kha sut na khana taw na ka man jing le pathinin gal bola ka chil e hin ki thopi ding hi ti chu ka hin modo 18 na sune hi zo to 1917 kumin yok yong sipai hung pangin 82 second division chu infantry sipai hung hin 1918 kum chum France gamana chen hi a hi le phajong hong chen October 8 1918 kumin massive argon offensive gala chum yok le battle of hon hill 223 chu to phading akon chatal chari France mona railroad kom chum nasata in German sipai ho to ani ki kap to un i che chun German ten lungtim thu ta le nasata mang chan aki sel gon mission ganin American sipai ho lang chu ahin kap kum ta ban hi le American sipai ho tin a asam oya ko na hung ki kap kum a ke thei ta poi hi cha yong in sei na chun kaloi ho chu am patam na la ki to la mission maya am sang ho dingjuk lo wa su la la bangin to la chun a chap la jeng ve alang khana German mission kan hon chu u the thu le chu ving vunga e hin thu nun tho a tho zu hi poitin sen hi iso chun Sergeant Dana Corporal Bernard R. Lee Galam Kai Lee Corporal Dana yok le sipai mi som na tum ho chu German te langa machine gunner hola do dingin tu pi hong ki nei hin ichi achun amo chung German te machine gun kap na lang chu adal komen amano ta ben hile Corporal R. Lee no zui mi gup chu German machine gun in ain kap khan athin adang mi thum chu aki tong khata ben hi ichi yong in aseda German sipai hon mission ganin khuthe thun ehin kabun ka vel hampalo ngo chu atam zo in thaovin ong ki senun i ta bong thalgin le ki sen gin ho chu ngai ngam san wang ai poi ei le jun ke zong mi som tum lang pin kinga lovin e ka jing pa non ka ki bot do in ka dal khum jingin a kap to ka kop le thal kap bon kana thip jem in mi pa be chu ka kap li in ko ko ma ahung su divin ka samchinge aji chu ka tha dinga lom noval ka tha nom poi ahin amon e kap tung chu in ba ka le kap chinge tin na sin hi a hi le hi che ki kap to na ba hin amo lang chong lam kai pa be le sipai tam zo ang thia ap ki su kha pa nun
yok o lam kai dingin hom ta na hi chun yok in chong a hing do sing si chu apui khomin a hin lam kain German te chu a hin ke copy ta ven hile German officer holam kainan sipai pabamin yok lang chu a hin zolu a hin dal khomon a hin kap jimon a hin khat chan wa khapo ve ichi chung chang tu a yok tu do na nei ba aman adon bot na in kamasanga koi ma zong kiche in kamothei poi a hin ka kap chan khat be a thuzi ve aje chu German ten a hin kap diu se le e mu thei lo se on ahung da do jigin kinzo alu a koi tha na divin ka kap jin hiti chu kat cha ki mu man sa lovin ka ki selin ka kap jin hile misin kana chun cho the thun tang lo hilin ke lang chu a hin kap mun pathen in eum pi jin khat chan e ka po vitin na sen hi chule amon a sei be na German sipai ku min bayonet ki bun e hin dal khumin amasan anung pen pa ka kamin abanin angana pa hiti chun aban banin ka kap lumi aji chu amasa pen pa ka kap lum le anunga hon kom na chu a hin hedwa e hin kap kum jeng diu hitin si i chun aman zo kap thei chanin kalmi ho chu a kap jingin a hin mi zan mong mong a kap li ham age pon hi alang khana a koma aloi ki su kho ho chum alung adong hil khop jeng ve aji chu yok chu bulletproof abangin chule khala kap sin khat be asute te ye alang khana German commander Lieutenant Paul Jorgen Bollmerin chum a pistol magazine zo si yo kap nan a chai helin a hin mei chang khat be in chong ana kap hapoi i chun ama zo hong ding to in a hong ke senen English na him a hin tin hile yong in chong don bonin English ka hipoi tin hile German lam kai pon chong a hile koi na hi ma hin tin hile yong in chong American ka hi na ti pe i chun German lam kai pon chong a hin ven hile a sipai ho thilongan ki zam cho mon alung tong hil khomin alang khana yok position dan chu aka ma jep je chun German lam kai pon chong na thal ka ma le chun ka sipai cheng to kang ki pe do diu hi ti na hin se ni i chun yong in chong a thal ka mangan a khut ko emu le German sipai ho chu alam kai pu to a thalo koi thaon ong ki zot do ong ki pe do ta ve a hin hi che chun German sipai khanin tung thim thu te in granite na hin ki choin yok lang chu a hin se khum le phazo zep lovin ki ka ta hana chun a po ke i chun yong in chong a pet pe nin a kap lumin adang se wang chu boina bol lovin a ki surrenderon mi cha khat lang a pa ben hi i chun yong in chong line in a ki gol san hi le i pe chun yok le anu zui mi pa phin a hin dal lunun i chun amon chong German sipai ki pe do ho chu American sipai a ki su ko ho a ki thopi sa on a hin hoi pe ta ben hi le German lam kai pu chu ahung da ta hi i chun yong in chong anunga pistol to su to a hin puyun American line lang a hin zonun hi le German line pa ma German sipai pe chu thal to nom thana layun i chun yong in chong German lam kai pu za a thu pe sa in a hi le thalo koi thaben a bonun hin man be ki no hi chong khat zovin ayum ni du ahung ron to ke thanin Galhang mat si uchu asimole min zakhat la som thum la ni hlingin hi i chun Lieutenant Wood chong aki man hola chun lungdong te na hungwa pin yok ko mahin pa in yok German sipai pumpi na hin man ngam hamtin lungdong ten na dongin hi i chun yok lam kai nam Galhang ki man si chu regimental headquarter langa a hin hoi pe chun a hi le German hon chong mi chang le bom chang chu put he thun hin kap humun a hin yok le anunga American sipai ho le aki man ho chu khat chabe zong khapo na hi chom khat zom in aga thunu le i chi chun Brigadier General Lindsay in som yok koma a pha e yok kaza danin nang hin German sipai pumpi a hin man tu me tin thu ka zan ka ki pa le tin pa chan na pin hi le yong in zo ai poiser mi chaka le som tum le ni bo hi 18 en le don bunen hi alang khana mi hon yok koma nang hi sipai hangson na hi at ti uzong le amawa ananom lovin ngai salaton sa in na nei ji po na hi chule ale khabusut na khana chun ke hi pathin to hing khoma tong khom kai bo ve chule gale to la zong pathin e ki thu pi a e hu do a ka kum ka vela ham po ho ai ki chai dewa nga ke I matilo hil ka hi tit na se na hi alang khana galmuna ama imacha ati lo bangin aloi si chu mi chengin atam zo khan chule German te zong mi som ni le kup jet na thin German misin gan zong
som thumna nga zet na mandon American gal THUSIM'A ana sa penloy kanin na panginihi kono nga aloy Percy Bursley in asena Corporal Yongin kamasang ta pistol tang lohila kama German sipay ho tola at uruzi ngutu kamoy chule German sipay kimanhon Galhang kana aloy misin kan kap ho anong zam diba ako ru azab zong kamon Suzovin talgin atimin Corporal Yongin aki man kal misipay ho laina ki kol sa dinga kakoma tupi hinne na bana apuy huy dinga sin hitin anasune Hizovin yok zong sergeant in rank kalsangin US Army sunga pachan na sangpen ani channa Distinguished Service Cross chu achangin ahin sapabeb sovin yok Galhang dan le panla dan chu holchil na hungkenei ta thonin yok chu Distinguished Service Cross 11 US Military Decoration na asangpen Medal of Honor zo chu anapibene Chukyu Pilovin France Denzong yok chu Croal Merito di Guerra chu anapikilovin agomin yok in decoration hi so mga tapong hi anamon ichi kipaman api nawa akisun kanachun officer tum zaunan platoon at san kompi ho nasa taa amachan panon Corporal Yongin anong zui misagi ekipuin German machine gun hungi kaup na munsub ang santain anadal zun anato paon German officer li zaunan sipay zakat na som niligit le galman sa pabeb anaman tu uvetin akisunin hi ahile pano hungchin 1919 komin yokzong Grace Loretta William to anagichegin sa som pusal sa gila na maytum anahin hunin hizovin AMASAN som sa gila kub alhin komin taasa da mona in September 2 1964 kumtsum Nashville Tennessee ayin ko na baytan hi anina Henry Johnson hi Winston Salem North Carolina muna July 15 1892 kuma being done in negasin ahin LEISET galin khatna register abol na chun aden ho azad chun chuma anike kwaisin ai chet chu hiat hitapoy nahile June 5 1917 kumin United States Armed Forces ahunglunin sani zofin America tezo LEISET galin khatna ahung pangon hiche chun New York National Guard 15 Dead Infantry Regiment to ahung KAHH simin 369 Dead Infantry Regiment in ahung kiheldo in France gal din anake solid hiche chun 369 infantry hotsun 185 Dead Infantry Brigade hotsu anazomon 1918 kumbulangin johonson no France galugin hiche chun France sonzong KITHOPI na anangai cha jeuchun KIPATHU anawai thunun chule 369 Dead Infantry Regiment hozong chu Harlem Hellfighter 13 anamin sa on principal hoto anaki common anom khomule French Army honjong johonson chu France gamsung khat argon gammangla chun outpost somni betup din nangan siun hichi achun jan khat May 14 1918 ni chun Johnson le alloy minin chun duty apu peta horin gammangla kon chun gewo hung chanin thalong KHAH tan hil hi chun Johnson jong ake senin alloy paraba ja chun galmi ho ale kama granite se khum din asen hile robanin jong apet penin granite chu gammangla chun ase khum chomin thal chun aka phum jingle German sipai tampin ahung bulu u hi jein ake kap to ta ven hi ahin ama nin wang ko thim ji chun oima amute hun pun thalhung pa pa da lang chu granite ase khum ovin thalin aka mun tema reinforcement ahungwa loading je chu bolte sunin kalmi holang chu line in atur khum je wen hile German sipai honson ahin ka phumun leinen ho cho khan amai chu anen de in betation hit pon hi chomkho javen amon jong avet ule gammangla chun mi ahumwam jip chumin German pavin ayau chu sajiwan Johnson le robal lang chu unglut ki kom thopal ho chu ahin su se panta ben hile amanin jong given nan thalin aka monin grenade chu ase khun le grenade apu ke a awa ating le German sipai ho chu ahin salva in avet hun le German sipai ho chu bayonet ki pun amani lang chu ahin dalum mei chang bo zu bangin ahin ka phom jing ta ben hi ichun Johnson jong ake sian in alloy pa robot koma KITHOPI na nga ko din assaultan hile ipe chun grenade halin robot chu ahin sep khan ake sukatai kitia alloy pa ake sukha panin Johnson se chun achangin German sipai ho chu French te lang apalo na divin
nasate ina tingin alangkana robanin zong agisu khavangin granite chu aloi pa johnson ahin pesin akap le ase akopmin azo chanhunin apahun tan hile chom khat jovin a granite huncho ahung bein a chaina achem hun le rifle se chu ahum tai ichun johnson in chong German sipai hungai pen chu soda in akamin hile ipenta chun German ten chong a khut le lu chu ain gap khap tun kisan nai san ahung potam ahin galkho pen hizi chun johnson in chong ana asat kidan mon lovin German te long chu kinon chalin akamin hile athal chu kichim tapon hi ichun johnson in chong American cartridge rifle chu alado in French Siam rifle chun asutun akap le thal chu akitulu si in aodanin akap do zu tapoi ichun German sipai honcho abui khat meti head partun adal zun hile johnson in chong athal chu alonga manin German sipai ahin dalun ho chu akizep tu pitan hile German sipai hunglut chasun chu alu azep ke pi loi ade azep ke pi loi tola chun alu zengun johnson chu mei changla granite zawlubin chong thua tho zo hi po hi hizuvin German sipai pep khanin ahin dalut be kinun johnson in chong khat chu alu chang ta ave kile athal bat chu abong zengin hi ichun German sipai khat chun johnson chu alu chang ta rifle ban chun ta pile tola chun athon titan ti atile ahong kitang bo kin abonu chem chu ain saddo in German spy pa deep ta chu apunin athat bo ta na hi ichipe chun johnson chu alim amel bet ngam sana hi poi apumin lei amanin amai zo anen den a uniform cha se de duin ati chunga maha akon thisan nai sara punen ki chal dizar ta in German spy ho chu ain kidalpin ain sab chap neu nu zengin hi ichun German spy ho chu thal ka phum zingon hile johnson wang athizo kitlopin German ho chu amban banin ahin sa li thu in German te sipai lamkai lieutenant pu chu ahin sa li do tan hile German sipai ho zo akicha ovin kabe pi chu azam ta ben hi ichun johnson in chong sipai lamkai pu a kon chun achem chu asat do in bangda do le German sipai hon aloi pa robot chu kamla langa anakaya anamat ko dan chu ahin mo aman jong adal pain aloi pa kai German sipai pa chu a thor chun aloi pa ko ma chun adingin kaloi pa na to khaule ke to ki tham lu hetin German te chu agi tan hile German sipai hon chong a han sun la gal hajin a ki chon azam gam ta ben hi hisovin French le American sipai reinforcement also ang sun to kito in German sipai zo si zo akinong kinun alang kala jahon robot zo apet penin akisu khana maha ho azan pion apodo ta ben hi azing khova ta in hichiao pu somni chu sipai zilam kai len hon abevin hile alungo dong the jeng ve mundina chum thisan athangin German sipai ho helmet le athal ho chu achap tha jengin German sipai thilong ni chu mancha to da tha in nomin a hin thisan thang atam dan chu official hon jahon hin mi soma kon somni be hi asu kha hi te dingin amodo on hi iti chun jahon granite rifle but bolo chamle akut ki homang cham German sipai ko chu mi li in athadin mi pa na sukhan aloi nidam robot chu German sipai ho akonin ana hu do in chule German te chu French lang ana lut sa alofin ana ting do in ahin amazon nasata in maha somni le khat jan pun German sipai ho na su khaw ben hi ichia hangsan ta na panju in amin black te tin jigin le za ta in namin saun chule hichigal namuna lei khat jong chu the battle of Henry Johnson tin namin saw ben hi izovin Johnson jong sergeant rank in anakal saun ahin agisu khana asare jibji chun in muna izanting le ki cholding in na solta ben ahin French government in jong Johnson chu Croix de Guerre French military awalla sang pen loi khat chu anapi bin John le robot chu America tela ichi about sang masapenin apang hunin hi ichun June 1996 komin US President Bill Clinton a konin Purple Heart chu anakisanin February 2003 in Distinguished Service Cross chu anakisan kinin athi zono May 14 2015 komin Medal of Honor chu US government anapikinon Command Sergeant Major Louis Wilsonin amata khelin Barack Obama akonin anasangin hi itini a President Barack Obama in kabol te pen chu thu se hi he jingi
koi na hi KAHEVIN KHAH dinga nasata panala dan chong KAHEVIN na chunga hin tin ka gipa jing vetin asin hi konungin Johnson chong ta asada mona in July tarikat 1929 komin Washington DC ain ko na bain Arlington National Cemetery July 6 1929 ni chun ana William tabani athumna Khudadat Khan hi 20 October 1888 kuma Punjab province tu Pakistan Chawal district sunga dab ko ping hi ama hi 129 dead dak of konak on Baluchis British Indian Army anapangin hi it's 1914 kumin Western Front British sipaho KITHOPI dingin French left Thunder anasolon October 1914 kuma First Battle of Ypres chut nahin patoto kilhanin amo jang gala din asol pai ta ben hile amo chu ahlom jemjeun German sipaho chu angnai tultulun nasata in ahin tong khaon hile azoman sipai khuda akhan machine gun team hobo chu mitave ichun amon chong German sipaho chu tin thei chanin atin baangon azom ta povin abonun mei changle bayonet in athizo keyun azoman khuda akhan loi hozong karkanin alusau sawon akoma thalgin hozong ahung tip gamtan aloi pa mei chang su tu ma pang pa zong aluzang ta akap ka piun athido kitan ama se chu ana hingda in achang se in German sipai ho chu mission ganin anatingin anakap jingtan hile chomkat jovin athal chu ong ke chem ta pon hi ichun aman chong athal chu sempati agong en hile asempa zo ta pon chule ame chang zo abein alang khana ama zong aki subha to ma hi kitle German sipai hon chong ahin nai lu che cheon aman chong upai hello panen aki thi thlem sa tan hi ichun akom vele chun German sipai ho chu ahung thai du un aki sen la un chom kha zo chun ada tha ta ben hi ichun ho zong ahung sin ta ke thonin aman chong akeng na chu olo le na kai sin aki thol tholin a regiment ho na lang chu aki thol u tan hi ichi chung chang aman asainin itia ka loi ho kom ka ka thun ham jong ka get pui na tin hi ichun amazon aloi ho kom athonin athum dan chu asei tan hile aloi hon jong pa chana sang pa anei na banon nangin na hin tin ji a hilai mor hi German hon a hin lo zo lo pitin agi pa theile on hi izavin khuda da jong Britain pavilion age zandingin a hin sol to on ama han sun jalen British le Indian reinforcement ho hung ka in German te chu anating doon ahung lut so ta po ben hi izavin Buckingham Place mona Leng George V in ahin kovin ichi achun British Military Award sangpen Victoria Cross chu anapibit India tela Victoria Cross sang masapen hamuitai konungin March 8 1971 kuma umsom gilani alhin kumin ahin ko anapin chak number 25 mandi bautin mona anakivuita na hi ama thizavin a Victoria Cross som chu Imperial War Museum London aumin chule a statue zong Pakistan Army Museum Rawalpindi muna anakitung do ini Alina Manfred von Richthofen the Red Baron Manfred von Richthofen hi LEISET galin khatna German Air Force fighter pilot na sa takadhin May 2 1892 kuma Lensburg Prussia German Empire sunga Prussian insunga upapena anapingin kumsom nakadalhinin Cadet Corps sa military training ay hindi panin hila ananasadsain nin anaumin chule kichip kol si lamzo thimin sa kol sunga tozo anathimin hi itin kumsom nasagi alhinin German cavalry unit na officer kanit na lunin Squadron 3 anakumludovi na hila 1914 kuma LEISET galin katna hundo takihanin Richthofen zong cavalry reconnaissance office in anapangin ay hingal ho si tazin aboy lang atay leting le kihomat na ho betup tingin ahong pangkitan hi ahin hichina anato chu achimin wanchung langa le na galsan ding zo chu ahin deisen jatai ichun aman jong Imperial German Army Air Service chu ahin apply in ichi chun kehi hichikala chisle a tuikala dingbe ma hungka hipuitin anasun thana hile amazon wangprat pin ahin laon May 1915 kumchun flying service achun ahung zau tan hi ichun bom thana ding de tumin ahin panson iti chun bang leng tol thim aloi pa igyak zeumar da chun ahung leng khomen galmete chunga bom tam pi hin sa in
boina pepi ahin su thawin hi izo chun ama dinga ama sa pena vanleng mangcha ki kalma chu September tarik 1915 kuma chun ahin to in hiche chun Ristophanin vanlenga friends line langa agalen penun friends wi kung Farman aircraft chu ahin mutan hi chun jeu marin chu wi kung chu ahin tol pain Ristophanin chu mission ganin kalmete hui kung chu huthe thun ahin kaptan hile roundly akap manin agalmete hui kung chu leng mang tan hi izo chun kalmete hui kung in chu huthe thun ahin kamen hile mei chang chu hui kung thing le frame ki ka chun aleng doin hi chun jeu marin chu mei chang khalo na din a odin aleng doin hile kalmi hova lengin chu anung chu ahin dalin hi chun amanin chu hui kung chu a hele le hunin chong kan set pi chu aki vel dal le le ta ben hi chong kan jovin kalmete hui kung tol pon chu ahin da than ang leng do to thanin gal chu anaki chain amani chu cha sa ta in ang ke le hunin iji chun amani loi cha zo akena lo thonin Ristophan chu ami mo le athim mo in anomin hui kung khat be zo kap ka zo pona te anati pi ne hi ahin Ristophan chu chance kat apekidovin pilot dang khat to aga len khom hun le ichni chun galmete hui kung khat chu champion kamsa in kap thon tai izo October 1 Ristophan squadron chu based ahin chot ale hui kung tol thim ta Oswald balok kiti pata chun aung to kom khatam amani zo aung kya hole panin Ristophanin zo iti mong na bola galmi hui kung chu nakap tha hamtin adong ina hile bool ke zo anu yit abaye galmi hui kung kom chu kanai pia kadoi tu chana kakap le kele rajeng hi tin ahin don bolen hi ichun Ristophanin zo iti kin zo iti ma chu ki bola iti dana ki tang tha zo lu kamatin hile bol ke enzo ahi thelo na chu I madang je hilova ama chu hui kung tu pilot hiya Ristophan chu observer abetu apong ahi chia ama kam tha bonga bol do zo lu danin ahil chenen hile hi cha kun chun ama ni chong loi chapata hong hi hun na ban chomin Ristophanin chong hui kung tol ding hong thadom hle tai hi chun aman chong aloi pa jeu mar chu ahil ding na temin aloi pan chong thanom ta in anahilin ahile ama sa pena anabol do zolo na ba chomin crash landing at nanga doi ichun ama so aung ki ham bolin pilot exam chu November 1 in ahin bolin hile Vannoi hui ko nga pon kalsat pilot team pen let na spen pa chu tesa chun ana feel tai ichun ama so akitil me kinin gon chu tale to mai ta in aung ki team chu le a chainam 1915 Christmas de konta chun ahin bol do in ang lo theng tai ichun amazon hui kung tol da na hung thim che chen sangzo hung sang che chen chom kha jovin Ristophan chong November 2 squadron na Gambus wadarin ahung zawe boloke da chun aung ki to hom hunin just staffel a hilo le just ta tu ki ti group hin sim do hunin just ta tu achun German pilot him tampi to boloke lam kai na noin ahung movin January 1917 komin Ristophan in chong Blue Max eva chu asom go mechan na agalzo ki papi nan anapivin hichil sung mama chun Ristophan chong Justa 11 na squadron commanin ahin koi kin ichun aman chong ahui kung chu asanahin kinon April 1917 kuma kalna sa ta anasat nawa chun avan leng chu color sun ananuzi in galmi van leng tol hon ipi van leng hilam chu anahit thelo se un Lothin na sangka ahin ne ito kilanin hichil hasung chu Bloody April tin anasay zibin chule hichil kun chun amin chong Red Baron tin anamin saw benahi aban le hijipa sung chun nikana hui kong li anakapla in asom nila ni chan na agal zona ananigin June sa in JG1 commandin tupi ikina ito dung zuyin ahong lothin kinon hichil chun JG1 chu The Flying Circus tin henin anom kinin ahin July 6, 1917 niin Ristophan chu aung gisukan komulovin omin ahui ko ang gitangsan ahin wang patpin ay gito kompi ho kamsunga ana chu khazin ana so cha inahi ichia chun operation pabet pi akibol chu hopta thum jobin doctor hopal na begin aung da in ana to ban hung zom kitai ahin adam thin lose in luchang na lu so ti ho niin chule ahin dan neu khat aki kheltai
ichun ama nop le da lovin aki chol so aki jan sa tawi ahin ama jong dam mo ve si thum lovin ui kong gal ka min apangin ang lo sing to pe kinin a chai nan kal mi hui kong som gi jela ka plan an kal jove ahin April 21 1918 komin Mr. Fenzong a hui kong fokker dry plane achum alunin gal kon din aki pa do ta na hile gal mi ho hui kong khat chun aki to khan aman jong adal na lamin gal mi ho gam langa aga leng lut khan tola kun le van lenga konin ahin kap to vin hile ahin kap ka on hui kong to chun aleng san boxer somni ko chun aga kitang satai ichun Australia servicemen tampin ahin dalu asun le red baron to say at China pen chu kaput atin ahin kho na beita na hi ichun Australia flying corps honjong zana sang ta in anavui doon akigal pi ho allied squadron avela honjong zana hu pe bin hi ichi memorial achun za ta mi hang san ga mi pa to our gallant and our worthy foe din anasun hi angana Kulbir Thapa Magar Kulbir Thapa hi 15 December 1888 kuma Palpa Nepala na pegin kum 26 linin British Indian Army noya 2nd Battalion Gurkha Rifle na pangin September 1950 kumin LHOUS kiti France gam sunga kalsa tingin anasolun hichi achun Gurkha Rifle sunga 2nd Battalion Kulbir Thapa Union hotsum gesma kibuva German hopan sang na train sa gasu tingmavin Kulbir chu ahong ki sukan aloy dang si chu athizofun ama se bo chu achang se in aso chai ichun aman jang a konvel chu 2nd Leicester Regiment a konin British pai ki su kha khat chu ain mutan aman jang a hu do ding a kong en hile British pai pon jang a so a ada fa ding in asin na hin Kulbir in wang sunil humjan kova in aumpin jinka mata in gamme kai jin chu kisel nan amangin aloy pa chu apodo in munthi mun palang khana aga tha do in hizovin apatai tilovin ong kinunglen akisukha aloy nepali mini aga podo kinin hizovin sung akinung lekin sunchang laijin aloy akisukha ho khachu aga podo be kinin hile kalmiten jong a hin movin meithalin a hin ka mun hile kalmite mei changla chun aloy pa chu a hin pon a hin sai koile le pile German machine gunner onso huthe tu a gozu panga ahin ka pumje bagun wang pat pin khatcha anakhalovin anhoi do in hi thudang khana ki modo dong suyin aloi te khat apu kal kai lai chun German sipai ho chun chu bang mei changla aloi pa apu kal kai zu chu amu le aki pa piun athal ka mo chu angawin asamun khona be pi we tin jong aneki si ain hi bangal kho sit legim nei lai ta Kulbirin hangsan ta aloy le pai ki su kho anahu do chu kalmiten chong anapa chat ki uhilobin British government a kunin pacham na sangpen Victoria Cross ana changin Nepali hola achang masapenin anapangin hi izovin October 3 1956 kumin Kulbir Thapa zong kum 67 athin kumin ahin khona beita na hi konungin a Victoria Cross su the Gurkha Museum Winchester Hampshire England monak le theidin anakoisun July 25 September 2021 kumachun Kulbirin British sipai pa apua ahudo na sumeng lim kisim statue chu Princess Garden kiti Elder su Hampshire monachun anatung doon hondo na ananay takin hi agup na Jack Churchill hi British Army officer karahina bana amahin talpi jamcha jamzam magipoa LEISET galin kalani na chu akoma na sar kom hi iji Jack Churchill aminsung John Malcolm Thorpe Fleming Churchill kiripa hi September 16 1906 kumin Colombo British Ceylon muna napikin 1926 kumin Sandhurst muna Royal Military College achun graduate na hintayin Hizovin Manchester Regiment ahong pangin Burma posting hong hi na hi Jule khonungin amin zong men jak hilong le fighting jak tit hong kia na hi Hichi masang chun bagpiper mo dan zong anakitip chuin motorbike mang chong Indian sunga muntina anathai le zin hi ahi le panong chin 1936 kum chun England kama aga nung chi chabin men jangin zong army na daltham movie adin modelin na pangin Halkap dan nandikitip chun hili atim le zingin
iji chun Britain din 1939 kuma World Archery Championship machun anakal songin 26th rank in anomin iji kuma chun LEISET ga Lenin ahung SODOH to kithanin Medjek zone British Army a Manchester Regiment atun officer in ahung lunin ichun France langa din ahin solon 1940 kuma Battle of France chun Medjek lam kainan sibay pabep chu Galhang achiun German de to ahung gisarule British sibay ho chu ahung hat mo ta ben hi ichun Medjek in zong thalpi le Scottish jamza mangcham gal na sanin hilai pana ding chun Medjek se chu thalpi ma Galhang aneki hen aman jong German sibay ho chu thalpi na kabli ni hi chun aloi hon jong ipidinga thalpi le jamzam to hungkon tha na himtin adong na hi le aman jong sipahiya jamzam to kalkon tha lo ki chu aki ko thing lo hi tin anadon bone hi chun pangsit te in dangkat muna aki ka la chun jek chu alol ain ka pi ta ben hi le aloi hon jong itin na ki su kha ham tin adong na hi le aman jong German machine gun isu kha hi tin na se konunga Medjek hangsan ta pan ala British officer khat German embusa kona anahu do zin military cross kan anamona hi izovin Medjek so commando adin ahunglut kinin training ahin so in 1941 kumit Norway muna kalkap tigin commanding officer number 3 in Operation Archery ading chun ahung kon kitab na hile ang gasunun Medjek so dead bike chu ahin ladoin ahin munin izovin achemzam ahin sadoin anung zui ho chu ahin lamkain kalmi ho lang chu ahin dalun German sipay ho chu ahin no humta ben hile chomka lovin ahin zawon galhingin ni pepsong ahin mantu bun chule galman chalin tampi song ahin ladoon naloy tuikula German take zok man zong ahin susido ta ben hile ichi ho ji chun Medjek ani veinan military cross na sangkin na hi izo 1943 kumin Medjek lam kainan Italy kama Molony ko German observation outpost le kalman cha ho susidin commando tu chu Medjek alam kain achi kinon hile German sipay ho chu ana cha tenun atain ana vengun tumke di chu ha sa ton ichun Medjek so asipay ho chu obgo min ahin ho min kalmite chu ahin kiwon kablo hilin commando tin amun chi akolin asap sa inhile German sipay honjong muntina galmi ho o aza uchun mitampin ahin no humo ahisaun izi chun number 2 commando mi som nga ho chun German sipay mi chaka le som thum na gupsel anaman tuknon ichila chun Medjek le Corporal Raphaelin German sipay mi som lilani chu anaman hunin hi chuman chamin chong kalman cha len pabe pizong anaman dovin izo chun British de line langa kai pe itawi ejitil su Medjek na seina German te hi aboldan ka he amo sang len cho na hi a o hat ta le ichi ta abol de na se pile amon chong zavol tivin ki pa ta le lo thing ta itihas zong le abol do tho de hi anatin hi ahin hi chikala akap to na bachun achemjam anaman sa in anongin achang sa in achemjam mansa holding chun aga chin hile lampi achun American sipay hon lamkhat lang hilowa galmite lang zona ahung ki tolo chu ahin to pan ichun aman chong athum be na ting ihunong taponte na tin hi izovin 1944 kumin Medjek zong Yugoslavia mona British commando ho alam kai kinin ichi achun German te to pana break muna tui kulchu ala to odingin sang 0.622 chu ahin boluta ben hile anung zui si chu nasata in akizukan athivin Medjek changsein asu uchan mei changjong nei ta poi ichun aman chong backpiper chu amunin hile grenanin ahin se khan khoi lovin tola azum danin German hon galhangin anaman ta ben hi ichun Berlin apuyun todo na nei ta ben hile amin chu hijipalaya UK Prime Minister Winston Churchill to akibazin asopi ho hidingin anaging moon izufin SUTKHEL concentration game anakoy taben hi ahin September 1944 Medjek le RAF officer khat lingthunuya ahung kitholdo in ahung zamdo huntan ahin wangsin in German ten anong man kinun izufin zong native of Austria muna kain koy kinon hile April 1945 kumin
lai thi penin ani ve na din ahung zam do kinin kengin mal zakal so nga zen al thang chung chu ahin zonin lo ho a nele cha ahin ke loin ahung ki hin su a keng zong ahin ke su hein ken the ha sat tho a nigi jen lam hin zo chovin US armor kolom ho ahin to khan e chun England na tha lu ta ben hi izovin med jengin chong galboldin bormulang ahung ke lein phat so lovin Hiroshima la Nagasaki mona atomic bomb hong ke tha to ke thanin gal zo hong bi chai tai hi chun men chemin chong yangs ti chu America ho an da hen kom sombe ki kalen ki ke sal le ki ti a anati ne hi in 1948 Palestine kala nasata in pan aga lakirin 8 March 1996 kumin ata sa kum somgel le ko alhin ta kito in county of Surrey mona ahin khona be ta na hi asagina gai gabaldom Saipana Penkul Mut Party chu Pet Piper of Saipan Tia Zong ki he US Marine Pahin Japanese pa othim chin Japanese sipai mi sangka le zanga zen akipi do surrender David anazol sam in khotam pi na hudo ne hi ijipa chu koi madang hiloven gai ka baldon kiti March 22 1926 kuma Los Angeles California mona ucha sagila athum chamna Mexican American insunga na ping pa hi ama hi East LA gen theida ana cheng hi zin apa hin na to za chum chum ana bolin ana ki hin so kabal tanin jo kum som alhenin keng ko ponin ahung pangin suma hin holin kum som ani alhenin ke loi khom na khat mo gen ki tia chut na zaw na hi le hi chi achun Japanese American Japan khat lin na ka no ki ti pa ta chun loi chapata ahung hi do honin chule hi chi na ka no le en sumi ti a kon chun Japan Paule a chon dan babe pi hi a hin hedo in a hin LEISET ga lenin na hum do to kithanin imazo si chu ong ki khelin nakano te in ko zong yongming mona relocation center ana koyun kabal tan jong 1942 kumchun Alaska lamen ana poto in a kum kinin Marine Corps in ana pangin San Diego mona training na bolzovin Camp Elliot mona Japanese language school paw training chu ana zo kinin Izovin Second Marine Regiment Second Marine Division sunga Scholar Observer in ang pangtay. Izo June 1944 kumin gabaldon le ayunin mi sang zakal asom nila nga hoto sa ipantuy kulma sa nga Japan ten na to pakanaw pulutin mal sang kala nga vela ki kamsa tuy kulmunsu ayin zonun Japanese sipay mi sang somtam na ni umhoka dingchun ang kitol tawi kaheding katsu 1941 kumachun Japanese ten Shenzhen kiti galmuna zuiding da galmunga zam loping kipi do loading tiho dan khauta masang samurai khanga dam galmi ki matsa sanga ki thazo ting tiho chu sipai ho kyu pilobin mi pizo city chu nume chapang ho gen jong azui diva ahilga so ke yun hi chule Japanese sipai hon milam ho ko machun America ten namat kha nge nge ule nasu si ruwa nasu gen the diu chule na tha diu hi hiji chun alit neo nume chapangin America te ki mar kha sa lova ele e ki tha jin diu hi kin tu pi inan nei ta ben hi in June 15 1944 komin American Marines akon second la 4th Marines Division asang azachun saipan tu ko chu ong ke to lu ta ben hi le Japan si pa hom cho ana tingun ong ke kap chu tha jing ta be ichun Japan te chu thad zo chi a hi lo da no le ana sad da no chu Marine hon cho idang asa the jing win a hin si pai gai ga bal donin ba olmo lo ten atu se si a zong ka zo ding hi tin ana ta sa ne a hi le hi chi a ki gal zo ni la ama sa pen chum ka bal donin cho ka to na post chu ada tham Japan ho na lang chu a zo ni chom ka jovin a hong ki len Japanese sipai ni chu America ho langa a hin pui do ta na hi ichun hi chi thil so chu a pa chan ana lung thung le we a ji chu Japanese sipai ho chu a tha zong ha ama zong ha na hi ve a hin ka bal donin bai thena mini a hin mat jeng wangin alam kai pau sum koi ki pa malain alu hangin agi in na post na da fa kit nge nge le court martial da ne ding hitin na sata in ka bal ton chu to pi na nei tai a hin ka bal ton chu nga dei lovin jing ka khat chun Japanese sipai le mi tham ki komin mi songwa hi a hin puilu be ki in na hi le hi chia wang chun alam kai pu uvin jong saying hellovin ale pa chane adang dang jong hin pui be ki nin tin atil ho zo ta na hi
Hijia kun chun gabal don chong achang se in athan jan si le nang bo lai na ki selin ai ki thol pezin Japan lang ho na aga thunting le gan ana ho chu Japanese pop in aki ho pin ka hin ki bun na hita ve kaloi ho to ka hum wa nang ho kap ding ko sa ka hi ve iji chun ki pe do ta pen azuti lo le ka hin ban kap ding na hi ve aki pe do nom lo ho chu ki tha ding hitin azovin a hlemen a hin ko hile aki pe do chun chu ki bol kim lo ding pate cha ki vesuya kal ki chai chai le ina dam sela ki nung sol te hitin ase yen hile idang te in alo thingin phat se le kal thingin Japanese sipai ho chu tam pi pi hin pui sin hi a hin hiti a phat se le Japan ten thala koi thawa Galhinga a hin pui jing ji in kabal don chu Pet Piper of Saipan Saipana pengkul mut patin anamin so hi a hin wang sit pi in July 8 1944 ni chun Japanese sipai mi sang li le zathum lang pi hin makuna ho akun ahong ki common ahin game payun US Army ho chu ahin buluta ben hile American 105 Dead Infantry Regiment ho chu nasata in ahong machangon mi zako lang pi na lim ve ahin Japanese dewang chu mi sang li le zathum si chu US on anatha zo hil jeng min hi chule July ki jingka chun kabal dan chun bongsai ki ti Japan sipai ho le mi thlam ho Galhinga kemat sanga ti a amma le amma aki tha naumun kol chunga le ko na mun chu agui na kalin hile Japanese ga ni le ko zu na ko ma chun deu ti pon ana hun chu aga to khat aman chon ani nin a hin manen hizavin le ko sunga chun mi tam pi ki sel ho ki pi do dinga ga zol din sipai khat pen chu asol ta na hile pa cham kha jovin ichi pa jong chu le ko akonin sipai thal choi mi som ni to hong po to in ga bal ta nin chong thiben aven hile athal ovin wang koi ma doi povin ahin aki bolkhel khale ma zong atha thedi o hi chu ake henen chin thei te in alam kain secret apu chu ala to in a homin gyau lim pin chule American sipai jalam kai General Sminin hang sam ta agal bol chu zanu sang pen apin chule easy chun ko hile aki surrender chun chu kisugim lo helding hitin asayin alemen ahin ata in wa gabal ton chun General Smith to kat vei zong kyo ko lo hil ai ki ne ichun Japanese sipai lam kai pan secret na hin kela in achep homonen ki surrender dinga ahung nom na ban zomin le ko amho aki surrender nom ho aga ko bedin aki nunglen gabal don chong adang ho da chun aum vin anga ta vin hile chom khat zopin Japan sipai lam kai pun chong mi somwa to ahung ki nunglen le ko sunga chun mi tam zo la mi tham to ki kom ka umun aki suka zong ana asa zong ka tom ve Izi chun tuile lo kangai chawitin nge na hin ligin hi izovin ka baldon gel sangin mi pabeb ahong do be kinan mi chu hong tam hle ta ben hi ichun ka baldon in chung mi ham na sipai chu ahin khenin adam lo ana sa agi su ka si chu ahin githopin along khana mi tam zo ong gi surrender wangon Japanese kangdong pabeb min gal chu abol be nom jing na live in hi izovin Marines pabeb zong KITHOPI din ahong kitolon ichun gabal to nin chong aha ki sumkha aha dam mo ho chu apui masad di bin a sepin iti chun bol thei chun chu a bolin a KITHOPin am hon chong a ki pe do zo si chu phatet cham avetub jingon izovin Marine hon chong Japanese a surrender si chu a simole mi jegi la thingin hi ichizovin gabal ton le unin ho chu tinian mona a ki tol ki non ichi azong chun gabal tonin Japanese sipai hole mi ham tampi amani kinin hile saipon le tinian sunga ama do zat chu sipai le mi ham akomin mi sang khat zanga lang athengin hi ichi a to opjain ithana tampi so lovin in khotam pi na so cham Vannoi gal THUSIM'A dinga athil bol na to chu analam dang le zengi konungin ichi ho ji chun commanding officer panchong medal of honor chang dingin anasepin ahin iti hitam silver star zo anamona hi Hizovin inahong kilen Marines Corps zo hong haijin 1960 kumin Silver Star amuchu asusang Navy Cross zo anapegin ahin Medal of Honor peding kasebang chu anapedo atapove Hizovin August 31 2006 kuma hatnat na zain Old Town Florida muna ahin khona beita na hi agin na Audi Leon Murphy kiti
American sipai hall adinga kacham na hamu pen pahi June 20 1925 kuma Kingston Texas na pengin ama hi sipai hi kyo kilobin limtho actor le lasun songwriter khajong na hi Hizo 1941 kuman Murphy jong Japanese ten Pearl Harbor hinbulu zuwa US military adin aung ki PILUN hile Army Navy le Marine Corps zosin akop na thinluwa anani ma ananiaw zin anaday da po ben hi ichun aman jong apin kumchu akisiplenin 30 June 1942 kumin Army ahong lutay ichi chun Murphy jong afela thalka mathip zin training sunga jong marksman bets anamun rifleman dan adia bayonet aga puldan jong anathip zin expand bets yung ahin mo begi na laye ay hili hisawa basic training ahin zone Murphy zone Mediterranean langa kalkap din ahin solvin Amazon Algeria langa latun ho tupalet ahong pangin hisawin Sicily mo na ahin sol kinon tui kang lena tui kongin ahong kitolon hile zan kang kimin tui PLA din ni ko pa lowsin ui pi ko pila ato gen te ha sa na sang ta aton amanozing tawe alang khana German tenzong ibang ni ko hoilo kuizong galong konpon de dia iging lova anom lai ton alowa bomhong chun acho da in anongin mei chang chu gozo bangin aung ki theze ngin hi ichun LI sipai hon chong tui ko nga ponin sipai sang chakale so ma chu aung ki tol don existe chu ahung bulun ahung gal zo tawe izavin Murphy zong ata in ahung damon hospital ni kizani ahung dam do in ayung nin ho ahin lezot kinin hichi chun salar no gidi bakti paklia koma galbol ding ahin sol kinan hile hichi chun amala loi ni chu German sipai hon anem busuvin aloi khat chu thin Murphy le loi ni khat po chu asu chunin German ambush ball sipai nga hon ahin kap jing penon Murphy le loi ponchong Granel le machine gun mangcham an le thu hodin German ambush ball ni nga chu athat zo khil hone ahin aloy ka kha paw wang chu azan marhin lo zin ahin khona beita na hi zokat zovin Murphy zong Volturno line galka min ahung zaw kinin hichi chun German sipai mi segi in Murphy le loy ho chu anaki ka piovin amon zong mi to makap liun mi li ho chu galthing in manwe hichi a hangsan ta pa la ong lo thin jin Murphy chu promotion na namun sergeant in ahung kai sangin ahin lakhat zo January 1944 in staff sergeant in ahung kai sang pai kinin hijavin sister na muna kalma sa penchu ahung zaw kinin hichi chun America te kal analalun US Army Ranger misasagi lang pin THEINA na to na hi hichi kal ko ta chu Murphy zong ayudin ho to farmhouse na pansoon Murphy in zong achangin agitholin German Panzer tank chu rifle grenade na chun anakap kumin tank chu anasusin hile ahan sana anato hoi zain Murphy chu Bronze Star khan na pevin hi takadzovin Murphy le loi ho zong South France langa agal kun kirubin ichi chun Normandy invasion chu analothingin Allied force ten Italy chu ahin chovan mei chang guzu bang la chun Murphy le loi ho zong hong ki tolon French che leng pi le lai chu ahin zot paon hile kalmiten zong huthe tun ahin kapon mi pe ki su khon athivin a machine gunner paw zong anazaw tha tai ichun Murphy in zong machine gun ladin hangsan te in mei chang la chu phodin machine gun chu agalon anung sai to akap komin hile German sipai ni chu akap lum tai ichun German sipai ni main mancha akwai thawonin akhot adomin akipedo hun tai ichun Murphy loi ho khanin zong ahin delunin akipedo ho chu gama dinga ti lai ta in bunker sunga konin German sipai hon ahin kamon athita na hi ichun Murphy jong along hangin achang sa in halkap to akopin bunker chu adal ludin German sipai mi kup akabli in mini asukan adang som khat si chu galhingin ahin manta na hi ichini a Murphy le loi ho hansun le gal haji chu abonun presidential unit citation chu anamovin hi ahin bangsit 15 September 1944 kumin Murphy zong agal bol na in bom chang havin akyang zanung chu ase pukhan hata in aniki sukhan hospital la aniki sanin hapta khat jobin ahung dam do to kifanin
galka min ana chekin German mission kan ka po na anabulog idin mili na thanin mi thum ana su khan a hil silver star khan ana mo pe kin hi mi thum zamin Murphy zong Leori River Valley a alamet ke dimuna chun ahung vai kon kidin all in egitholin German te eka thimbedin redo mangcham aloi ho chu a hil ta na hile German ten chong mission gan chu wuzu bangin aina ka phum chang bene hi ahin hi chia zong chun ama pan han na zalen German te chu ahin zovun thang zong chu ahin lo na hile hi chia han sana ato phan chi chun Murphy in jong silver star khat an mu kidin chule galmuna zong second lieutenant in na kai sang kin ma ye Jubana 26 October 1944 kumin Murphy le a platoon hozong France gama galka tingin akon kin hile German sniper hon ambush na BOLKHEL ichun aman jong sniper TENI chu adal zonin ani hun chun ahin man hile sniper na pan amal bulta ahin kapi ta kitoin occupation thal kap to akop jingle sniper pan mit ki ka ta chu akap kan apet perin athita na hi ichia ato hoi chein Murphy in purple heart tingin sumeng na do chu ama sa pendin ana changki le hi pagkum ki January in Murphy jong France gama kalka min ahung kinin German te to ki ka pole German te chu ana sat jeul ana lal tafin ichun Murphy in jong KITHOPI na chu ako tan hile M10 ten pabe pi KITHOPI din ahung ki to lon ahung ka fu ta ve ichun German ten jong bong mang cham ten ho chu karkanin ain kap se un hile avela sipai pabe ahung ke so ka be ki nan Murphy in jong mundo laya imode ithi chai de hi tin aloi si chu kamang la adin asolto in ama chu achang se in German te ka men apangin alang khana redu achun thupi to akop tha in hi iti chun Amazon galmunin boy chengin ayamman rifle ki choin achang se in apangin aloi ho chu anahu in hile azwonan azo tapot ichun ake lele teng ki kap se khat chunga 50 caliber machine gun ki tung chu a hinmun ichun teng mei ka chunga chum akal do in machine gun chu akimanin German hun ki tol hole kari ho chu akap hum jing le minute som gup sung akap zovin amei chang hung bein upai helovin ahung kumsan aloi ho na nang gamang la chu a hindalin ahung zam lu tan hi ichini achun Murphy in German sipai miswa malang akab in gari pep zong akap se hi chom khat jobin German te zong ahung ki tol be kinan Murphy la loi hon chu nasate in akap leun USA te pan lang chu ala lut sa ta po ben hi ichinia Murphy han sam na gal hajin US military award sang pen Medal of Honor chu ana chang ta na hi gal ki chai jopin Murphy zong regimental headquarters liaison officer in apagin May 28 1971 komin banleng to si jin ahin ko na beitai ahin Murphy hi minia wa hi wangin Minnesota le Galhang khat an hi jin pachan na tampi na mun US sipai la adinga pachan ma hamu penin an pangin hi akona Arthur W. Warman US Army officer la adinga Galhang santa one man army of patantia ki he Arthur William Warman Jr. hi May 3 1915 kuma South Dakota hung pinga chiga ko let ringuna hung sele na hi chole apa hi doctor hi na Benjamin LEISET ga lin khatna galsana ana pang khat hi ki ne alang khana Bermud hi kichip golsi langa nungnut ta la thin ta khat an hi na panen 1932 kumin Northwestern Military and Naval Academy a konin resin hin chai Chuzovin 1936 kumin Bachelor of Science degree achun bacteriology in ahin chai kinin ichikum ma achun second lieutenant rank in reserve officer training corps no ya sipai ana pangin LEISET ga leni na hung do to kilorin January 1941 kumchun active duty hinmun captain in ahung kalsangin December 19 1941 kumchun Philippines sa atin ana sobom Philippines got la 57 dead infantry regiment ahung zavin akum ki January 5 1941 ni chun Filipino sipai mi chakhala som ki lenga po akiloi common Philippines got tin akihelvin asom se ewangun Vermont in ahin lam kaya konin nasata in galmi hogi cha lengkin ta khana hi na hi ei le January 1942 kuma Japan tenjong Warmak le aloi ko na tui kulmun
Bulu America le Filipino ho no che amun loading tin agong vin hile warmang in plan so mananegin Thompson submachine gun .45 caliber pistol nile granite po khopsenin agipuin apumpin example gal metel langa agitolpe ta na hile lampi ahin Japanese sipa ho chu ho bulu dinga angki zot petto ahin to kha to ki to chenin op dan ta na hile agi sil them je chun gal mi hon mulovin achon kha de cherven hi a hile hi ti Japan sipa ho zo angki zot zo ba anung pen pan ahin khelin warmak zong a China panung chun a zawin ho dan chun anu uchu azui ta na hile pa chom khat a che zo gun gammang thimla khat ahin pa to ke hlonin amasanga chi Japan sipai pa chu ahungking the thu zengin warmak ni no 16 apo thibina hi a hin Japanese sipai hon chong aloba galmi zawlam hepalovin aban chomon aki zor no na hile Philippines court ho umnamon apa konun Japan sipai hon chong poison aki la chewon kap ding chun aki gota ben hi ichun warming in chong aloi ho to aki kap to kha dinga pharu chun lungthim tu ta mangchan ahung ki pal su sain amasanga pa chu aluding pa na agi tu go dan kon onin granin khat chu amasanga pa khona akoi pin a som chun gammang la chun agi chom lo jing in hile granite chu hung pu za da jing in hi in Philippines ko hon chong ahin zo to ki hlonin ahin kamon alang langin ang ki kap to un hile warmangin anunga anaki thopi zalun Japan te plan chu ana feelin ana gal la zon Philippines ko hon chu ana gal zo ta ve ichi a warma han sam le ngam je in Japanese den batam thilapu go so batan tin ana min so gan hi izavin zo kiti Filipino sipai khat fit kup le in chinga zena sang paung chani le somni zena gi Filipino sipai pa ta chun angke da oknin Galhang kap hoknin ichi a kun chun loi cha pata hung hi da oknin kalmun ting a ki thon a ki hu to ji hunin hi alang khana warma in achang se a gal bolding a dein a hin zongin pang achang se a captain khat gal bola a chi ding anok do sein aga huwa aga vet tu ma bodyguard din a chin anu a zuin mission na sa ta bol ji hone nahi pat ve hi commander panjong Japan ten elai hoki ho mat na ngai hi ji ji un tu gu ki sel thei de pon hi ji chun hi ji ki ho ma na khaw gui wedding chun volunteer hin hol tan hile warmok chu hong ki pedo pain anunga zongin zong ki thopi din hong ki pedo kinin izovin ani hunin akon do in khawgui chu azul hunin achi hunin hile gammang la apa hunin gulle tang mai momle Japanese sniper paten akibet tu hunin iti chun achi chi hunle khawgui kila ma na iti hol hun wangen amuzo hun ta oi ichun ama ni so ahong kile hunle gammang la khana chun warmak keng chu khawgui na hung o khan akipolin tolsena nakine zengin hi ichun aman zong ipi khawgui hamtia aga atongle ahol hol khawgui chu nei tai ichun amanin zong azui chu hunle mun khana chun komma ki hlola in lei ko sunga akhelunen asunga to elai te ki ho khi na ngai hi Japanese sipai pa chung se na chun aga kinai jingin hile Japan sipai pa zong aking li de chanen hi ichun warmang in chong a pistol saddo in Japan sipai mi chu akap lumin recording equipment ho chu kang chan again pagin iti mong a bol hamtin abetle ama zo Japanese te chil sin chu thim asa hle jinge ai ni chi abet chil pe ta chun Japanese sipai nin ahin game lut honen hile kat pa chun thingbong neu khat chu ahin chun ging khatan ichun warmang in chong ahin za to ke hlonin in chanin a pistol sa do to a komin akinong hei na hile Japanese sipai pa mai thala bayonet ki bot chun a hot hlan chu a ki tu khan Japan sipai pan jong a mai thal bayonet na chun a hot chu bang to sun be sing and hile warmak zong a ki su kha a pan jo lo pa nen a ki sian chain Japanese ni hilai hin om na lai tin a samin a pen ja jing and hile zok zong a hung chom thlan a vetle warmak le Japanese sipai te ni anaki dal chu mon kang ta na thal ba na chun Japan sipai khat chu alu chang ta ta pin tola chun ko helevin lum tai izovin khat pa chu asot dole hipe chun warmak in zo thalin na hin kap lum dan ching in hi I chun zong in zong warmak chu adel kumin hile warmak zong atholel to athisam tampi na ponen anit di chanin aman zong a pet penin bayonet chu sadoin loan upin atom pin ada achun ahin le doin amho long langin ahin patana hi ichi athil to hun tu sim chu
US ka ma na thumil ana min thang the zingi a hi le war mak zum hi chiani ki su kha ji chun a chum khat set pi chu hospital anomen a khop thim panin tam thing lo la in a hung do in aloi ho kom chu hung kilen hi chia chun elai hon chu manila vel hon a ki zot ma na dinga Japanese ten aman cha jingo nei bridge chu su si dingin a hin ngai to tu ki to in ichi galmi te to pha na sunga nei ga su si ding chun warmak chu ahong ki pe do in kova ala ka in warmak song a ki kongin gasoline liter nga che dol ni zer a ki po in Japanese sipai ho imot lan ka chun le na kalagui man kho chu agu in ka sung tai ichi a plano chu hile warmak in kho chu meya a hin halding like artillery hon boman kap homwa ahin su boidiu hiting chule warmak chu leilang hin dala TNT bom mangcha ahin su se ding pi chu ai pe ne ichun warmak song honing pen langa chun aga che ben gasoline chu in bang ho chun athe khomin ahin hal kum ta na hile Japanese sipai ho chu ahong pe ngon ahong thai do so so abong chun mina ka tha mit na din tola akiliun hi peta chun aplam dong zuin aloi hon chong bom ahin kap khomun ahin su boita ben hile warmuk yong leilam chu akinung len kisel to akop pheding atile ha na hala abal di panen khosung lampi achun alhai to chok ta na hile galmi hon cha ahin movin thalin hin kap ta ve ichun amazo akunin ahung thlai kon len leilam chu thi belin ahin dal tan hile asun konin mei chang len koi khanin akeng chu ahin khata na hi ichun aman jong anat tolal sa san leilang chun alhai le achaba komin adal ludin bom koi ta thal kap komin kamang la dalin bom chu asupuin lo thin pen za mang tai hizuwa aloi ho om namun agashunin hospital adin asol don ichi chun surgery en bopi on akenga mei chang chu ahin la do hiti chun chom khat akeng dam kai ram ta na hi ichi a angsan ta pana la zin warmak in purple hatam pila amas pen chu anake sam ki tai chom khat zovin amazon ahung dam do ta kilodin frontline lang zonin squan ho kom hung ki lekinin aloi ho to gal an sat nawa alo thing jingin a hin 1942 komin warmak la loi Philippines court ho so okat mol japan ti a kona nala do wa ananung lo divin tupi hung tung suyin achi ule gamla galmi hon empusan bol khumun galmi sipai ho khat chun ahin dal lunin warmak chu biodet na asut jingle aman jong japan pa chu akibot pin tola chun akidal jinghun tai i chun aman jong chemcha chu ahin sadon asun li do ta hi iti chun Philippines court hon jong embus chu ato non ovin sipai pe pi ahin kho achan lo jingwe ahin amon jong hang sam te in mul chung chun akalun amano jingon hile Japanese ten jong machine ganin kamang la thing ho le aloi ho chu gozu bongin mei changin ahin kap khomon athula la zengon hi ichun avet ule Japanese te machine gun chu badum lui kala hi ze in gal kap ding chu ha sa jetmin along khat ki na akap lowa asu mang lo diu chu amachal thikit povin ichun warma ngin jong aloi ho to nung ka mon grenade khat chu la do in machine gun kam ho chu ase khum jing le hi pe ta chun ahin kap khon mei changin athin akhan aludan tai ichun aloi chapang hon chong akai don anahu dovin anung zampi un hospital na thut ta ben hile doctor hon chong ahin chanun hang all do in nangal sat ngai ta poi ki chol tan ati piule warmang en bang aloi ten ichimul chung la do na dinga kenti ha sara to wa apan la diu chu alung asin apta khat om zovin adam ding zong nga zulo ko min aloi ho kom lang chu ahin zon ki tan hile anabai ge tai ichun warmak zong adam chen lo je ichun ima azo zo tapon ichun aloi chapong ho to kinung hindin ahungkum ta ben hile warmak zong adam ting lo zin aha cha zo pon ahin ke thonalin akiception akili suin song kana alu ke ta kha in hoelovin om tan nei ichun aloi hon zong ahin posun hospital athut ki ta ben hi icha hospital om sungin Japanese sipai hon allied force chu ahin chawun ahin to paon Galhang in America le Filipino sipai ni sang somsigi hosi chu ahin manon mal somsigi zen saw lampi achun ahin poyun prison of war game ge chu Galhang in ahin kai thung ta bin hi ahin warma wang chu anike su kha je it ki zot na chun anazaw pon hi ichun Galhang ki man sipai asang asa lam ki ma thipan warma zo hung tam do zovi Japan te van na kinga ana ding le thaina ding lampi semin ana pan zo na hi ichi a apan sung chun warmak la loi ato khompi khonjong ichi project chu asim se un iti hama bompo wan le ho hung lai kha le to sit atu a boina ato theidin anabol pe we izovin hilai gal hinga ki man
mi sang khat la zakuk da som ni si chu medial tuikung or yo ko mari kati tuikung achun ahin tolun hile December 15 1944 kumin USA ten galmi hopo an hi saun USS Hornet nin anabulu una hile galhinga ki man sipai aza anathin ahin warma wangchu anaso chikinin magden Korea songkul kema anakoi kitaban hile 1945 kumin Soviet force ten ahin lon kumun ahin loom songkula ki henjo si ahin thado tabe nahi ichun warmak jong America lang ahom kilen hile songkulan tang sojin agi awi tong anakim swin hi chule ato patna agal hanjin Distinguished Service Cross chu ahin moon America te THUSIM'A Galhang war hero pa in hen in a homin chule one man army of Batantin amin thang le zingen koima hello dom poi ichigal sunga chun Arthur Warmak in hen te mi jakat la som na group set anathanin chule Silver Star le Purple Heart Medal kumjen zo anmu be in hi ahin one man army of Batan Arthur Warmak chu June 13 1981 kumin ahin kho na bein nomin na tol lo tai asom khatna Banu Bakta Gurung hi September 1921 kuma Falpu ho Nepal na pengin hi ama hin LEISET ga linin achun British Indian Army na zawin Gorkha Rifle na pangin hi chomkha chovin Lins Night in ahungkal sangin Brigadier Ordi Wingate makai na noya March 1943 kumchu Burma gama gal na sanin hi izovin March 5 1945 kumin Rifleman Banu Bakta Gurung le Second Gorkha Rifle hozong Burma gama Japan tepan sa namunchu ahin lapan tab ni hile aloy hochu Japanese machine gunin chu hu khuin shuda adain ankap chum kamun ai hingdo chang se chu minder som gup lakin vela konin sniperin ahin kapan kit taban hile aloy hochu da do ngam lovin akunun ekisel cha tawe ahin Banu Bakta wangchu delwog ta in ding do in sniper pa chu akabli singin hi izo chun aman chong amasang uchu avetle galmi hoban kar nga zen pi aniki gold phia anatin uchu amun bunker masa pen jong chun khuthe thu ahin kap jing tawe ichun Banu Bakta in chong ichi hi ekidel khumjing lo le kizolo hilding hitin mei chango zubang la chun achang sen adal lunin bunker masa pen chun granite ni ale alunin achai do in ahile bunker ni na pan chong ahin kap kitai ichun aman jong adal lut kinin bayonen asunin athat do in bunker thum na pale ali na pa jong adal lunin granite le bayonet mangchan achai do in achai nan bunker nga chun chu ahin pale light machine gunin galmi mi thumin kuthe thu na hin khap tawe ichun aman chong a granite chu sila ake se chaya amei chang abe phanin fragmentation le smoke kop granite chu a se lut khumjing le Japanese sipai ni khumulovin amit kisimin a pengin ahung hlaido huntai ichun aman jong acham kon khukri chu asat do in ani hunin asali do tai ichun bunker sung alunin Japanese sipai asunga umten pa chu avali do in ichun galmi ho chu agi kap pion azovun ichimun chu amhon ahin to pha ta ben hi ichi chung changa agal khanna pan na sa ta la zin British military adinga award sangpen Victoria Cross wa ki sanen hi ai 1946 kumin havildarin ahung kai sangin chula cha te thumchong abonun second Gorkha regiment apangwin achapa neu pen pa zong first RGRR mia captain ahin Brunei gama azia cha te to chenge ahin bangsit umtein hasot pi asman na anezin March 1 2008 kuma som gilikup atlin kumin ahin khona beitai som khatna Lachiman Gurung hi 30 December 1917 kuma Daha khani Nepal hung ping hin 1940 kuma British Indian Army 4th Dead Battalion 8th Dead Gorkha Rifle hung pang hi ama hi 7th Dead Indian Infantry Division loya 89th Dead Indian Infantry Brigade hivin hichun Iravati lui panga Japanese force so ki zopmat na LOUPI kap din ahin solta ben hi aile May 12 1945 ni chun amon song tonggup ho chu ahung songon gemon age sebon age solta ben hile alal je uchum mi pha be ben deuti upon adang si chu ai momil delta ve hichun Japanese sipai mi zani ta bohin ahin dal khumon ahung bulu ta ben hile ban karma se pen chun Lachiman Gurung le aloi ni ana pangchu ahin to do ta ve ga heading khat chu Lachiman le aloi TENI deuti pu na mona kona LOUPI chu izui le agi naw game chu ki thung jing hi hiji a chu Lachiman le aloi ho chum atin lel nge ule a kem mo chu ki chai jeng the hi hi chun jingka lampung khat minute som ni belin
Japan ten zong granite hin se khumon hile gorungin zong alon gang chalin ale si pi payin abanin ahin sep kinon hizong chu apai do man kinin ahin athumnan ahin sep lut kitaban hile hi chun gurungin zong la ding agot ta in ahung poken akhot ba se chu ake chai chun ahal ho chun amai ata asala akeng in ake phuin chule aloi te ni zong ha ta in ake su khon tai hi chun gurungin zong achem kon chu ahin ke sa do in ahung ding do in bunker chunga chun achem kon chu ahin phut do in ahung ke senin koi ta bong aking up sana umle hung palun ka chem kon hin ne ri hitin ahung ebe hizovin akhot ji lang akisu kha acha thelo bangin gorungin zong aveilang khot chumang cha rifle chu ahin ke manin japan hungal kon ho chu akhot veilanga chu akamin naking up cha le gor kha pa hi nihung thamontin aki sento akhot veilang se se chun akaw aka ma komen ga mi hungai chu sun sun chu chuda atain atha jing hi ti chun pungka li sung tabang luning achang sein hichibon karmon chu anapangin galmi sipai ahin nai si chu athat chai hil jingi alang khana gur khate dingin kipi do sanga thiding zo chu angap cha zo ben hi iji chun koi tabangin thiding ka ki chapui atia hi le gur kha hi lo ni zo hi an ti ben hi a hi le hi ti chum gurung zong hangsan ta in apangta na hi le jengka khowa in amasanga chun japan sipai sompam na khat zen long anaki zamin achang se in akemu chu an hu do in hijuvin aloi hon ahung ka mon ahung ki thopi vin hospital an solum konungin ama han sana kon aloi ho akitil khovon ni thumle zanni anating ve ichia agalha na han sanjalin lachi man gurung chu British Military Award sangpen Victoria Cross chu Viceroy of India Lord Mountbatten in Red Fort Mona December 19, 1945 kumchun anape na hi alang khana galzawa amit zitlam apatlopa akhut zitlang acha theita lovagin gurungwang e det gorkha regiment achun anapang zingin 1947 kumin ahung pensunin amazon agamu nepal akilen low abolin December 12, 2010 kumchun ta asadam lo na zin kumsom kolan ni athinin ahin khon beitai asom na nina hero onada kumsom thumwal galke chailam anai palova gal nasa jimalai Japanese intelligence officer hero onada kite pahi 19 March 1922 kuma kamekawa wayakama Japan kama hungping hi hizo 1939 kumin onada zong tajima kuyoka trading company Wuhan China munachun na atongin 1942 kumin Imperial Japanese sipain ahung pagin Nakano School intelligence officer din training anabolin iji achun thingnoi ka boldan chu nasata in anahilvin hi hizovin onada chu Philippines lubang ti kulkama 1944 kumchailam chun na solum amazon lothin ta in aga hlungin aloi hota chun hongki motuun hiji achun Mayor Yoshima taniguchi in hichis tui kol chu da thalawa umding surrender jung ki boloading amal amazon ki that loading patea lungthim limge chale chingtheita hichimun chu avet tup jingdingin tupi in a bolen hi ichun aman aseina kachunga lamkai hon ei vai tha nau chu hile kumthum sungjong lut mai the kumnga sungjong lut mai the hin ipiti hen ipiso jong le ka hungnong pui deu na hin ichika sunga chu nanoya hona na pui hoya khat se bu hi jong le nan kai hoya nan umpi jingding hitin tupi ene evetit na se hi alang khana higher officer hon onanda in galmi howan na kinga na asu siding agu chu anapal pi lo zon US then hitui kol chu ahin bulukun February 1945 kumin nom ten ahin loon US force tampi hongki tol loon ahin loon vu ta ban hile Japanese sipai hozong mi thu mili in angki hom khenon gammang la chun azam che ta ban hi ichun US then zong adal loon abang akap lumon abang aki surrenderon abonon asumangon tampi aman tumon achainan hero onadale aloi chapang thumse chu aumta ben hi itia asos ho chu private UG akatsu corporate soiji simadale private first class kinsichi kozukale onada ho chu moljung langa azam don munaki simun apan sata ben hi Pada hongchin September 1945 kuma Japanese de ahongki surrender utake thonin onadale aloi ho chu kicham na ahilo legal ki chaina lekha pe nyaw local mi hon an da lo chu amovin ichi achum gal chu 15 August achuna ki chai tai mola kun chu hungkum ta wen kin na ki sune ahin amon zo elite ki chip na hin titin anadon se pove hizo chun onada hozo ne le cha anelo phan akon vela tui kol ho chu ahin del lu non
ako mi ho ne le cha chu a hin chomun angai cha ro thil le lo ho akila jibin hi ichun 14 area army akonin general Tomoyuki Yamashita inzo hichiki surrender na order le kha chu wan lenga konin a hin thejul sein a hin amon wang aki tha na plan to aki to lo zin duha a ki zo thep na mai hidingin anaging mo on anadon kit po ve aji chu amo hin a copy Hiroshima le Nagasaki copy a bomma ki tha lam zo a het pha lo ki lo hi hizo 1949 komin Yuji Akatsuzo aloy hola konin anazam do in Filipino Force of Oma 1950 kumchun anaki pelutan adang thum hobang chu omjing na live ni hi hizo in 1952 kumin search mission chu ongke sulen ben le kathot le en sumi ho lim ki la khom na ho chu wan lenga konin muntina anaki the thang kinin a hin amon galmi ho ki chip na hin te tin anano thap ki de ve piti chun e pi ongke se sa amu wang bin amodin ta san na thomin aki gingzinga ki ben tup che na ding zo pange Jubana akom vela tuikula chen gammi ho kom hongdo tikule amhon Imperial Japanese sipai form akivon wagun midang amu zo siuchun civilian von akivon so kevi ahin amhon LI sipai ho civil mida na kisema amho hungvelidan aging mojibin iji chun koimi koisa hamti khulto lovin agin mo chu akam dum cheng jive hijo ji chun corporal suichi simada chu 1953 kumchun akeng arkap kapi un Onada in anazanin ahung damday. Ahin May 7, 1954 kumin ahola hung ho anakap kazin. Ahin le kapule amazon anakap kapin na titan hi. Izuvin mini se onada le kinsiki kwazuka bochu omhuntay. Ichun amanin jong tu ahin lakomunin agalmente anom ta lo chu hepalovin buludingin ahung ki komuntay. Izovin 19 October 1972 kumin Kozuka in lowball mi ho chang koina anhal in police ho to aniki kap to anakap di do tawe ichun lieutenant onada chu achang se nom tai ahile February 20 1974 kumin Japanese gamba explorer Norio Suzuki chu gamba hungna in onada chu ahin modo in ichun atumda losi chu asay pen hila onada in bang ata asan kidpon he surrender ding chu adom get the boy Ichun Suzuki inso alunggel dan ahin ngaitun. Commanding Officer Major Yoshimi Taniguchi chu ahin holdo in dan chu anasepi dan hile. Mars 1974 kumin. Mayor Yoshimi Taniguchi zo tuwaza in agitip na bangin. Oneda order api chu agasubaya. Ahin nung puidin at sin oneda tatun akimoto hodin. Onedan chu masanga anakifon na uniform chu sede edo in anakibada laye. Ichun Onada enchong Japanese pom lapchu zano sang pen apin samurai chamsam Ariska type 99 rifle mi chang phabeb handgrade and hole ina ko nagipo chamcha hosi chu ahin pido in Philippine government president Ferdinand Marcos inchong ngailut na neite in milham som thumpi herkhilja anatha chu anangai damin Japan gamen ahin soltawe ichun amazo ahunthun le mi pin na lamtoon amin na thang the zegin ahin amadin galzo wahin commanding dan chu ahas me ichun 1975 kubin ahin ko dusim buwa sutsu ahin sodo in Rizovin Brazil achin gancha awain kunungin training school zo ahin hangda in hi athi masangjema hero onada in interview wa asaina Japanese sipai zo si hi athitinga ki pedoa ki gonget hi ve ahin keva intelligence officer ka his in Sultan Dingela Tingnoi Gal Boldana Galga Bolding officer khat ka his in order kamon his chuka bolo le kedinga za cha ta hiding hi ke hi competitive ta ka hi anatin hi a hin wang sit ta in January 6 2014 comment onadazo som ko le khat athinin heart failure in Lope International Hospital Tokyo mana ahin khona beitai athidin Chief Cabinet Secretary Yoshi Hidesuga in ahulima asena in Mr. Onada Japan hongkile ni chu galhi akichai momong taitin kitsi ten kaido 18 na saye asom na tumna Desmond Dos galman cha azawlawa pathin han na bawa kingama galsan hangson US Army Corporal pa Desmond Dos Thusim hi Vannoi Galhang ho Thusim la dinga anasa pen loi le kidang ta Thusim panin apang ni hi ama hi 1919 kuma Virginia State US kama ana pegin Anewa konin 7-day Adventist sa kuwa husayli na hinaban jobin Judaism hobongin amahin Saturday ni kohi chol na ani hitin anamang jibin hi Juban jobin amhohin kitha kimat hi anadaw talun
ne palo ne zong ana palovin atam zon anche lo hingen ana ne ove chile do zong ane wa kona pathin thua hungki ho kha se mi hi zen Bible to pi dung zuin lam di zu ya hin human mi khar hi a hin leisit ga lenin na hung do to ki thonin sipai ding in a hin ko ta ban hi le ama din gal chu gal hi zong le mi him khat hin khola ding chu ata sun le ho to hong ki to lo ze in ha sa le a hin April 1 1942 komin United States Army hong pang tai i chun infantry regiment na din a hin koi ta ban hi le aman wang ata sun le a ho to ki to lo ze in mei thal choi ding chu ananom ta poi adea Bible in tol tha bol hi in ati lai ta khun alung atong khan medic lang zo din a sei tai a hin commanding officer pawin ama thal choi lo zia zo boina so the a hi di ji chun a choi te din a sei pi tai a hin dos wang that ta in anapangin anda cha khe chule ga heading kha chu medical ho ching zong ki ven na dinga M1911 pistol hi lo le M1 carbine be koi ma kam hi zong le a ki pu te yo ngai ki ni alang khana Geneva Convention a ki ho na wa chun medic ho chu thal pu hen po da zong le boi pui a hin i ti hama medic hon thal hin sa khau le am ho zong ki kap jeng ding hi ti chu an hi ji chun medic ki ti chu gal muna ki kap ngai lo a kap jong crime ma ki sim jeng hi a hi le hi te a ki boi pha lo chun regimental chaplina anapang Captain Stanley zong dos chu a hin hethemin rifleman a konin meding in a hin pansa tai a hin aloi ko khon anta asan dan le a hin dan chu azad chom jeb in ana noi si on anayang bol jing be chule aman jong Sunday ni sanga Saturday ni zo ane di tem na a hin nei kin hi le hi chi chun ana san pe un Adventist sosin Saturday ni off anaging divin pal na chu a hin pe bin a hin hi chi ho ji chun Sunday ni nit aloi hon ana to ding a hau zep mon i chun achunga alugno hangin chiban jamin zo ama sane alo in aloi khat le nin zo ana muda ki non a hin gi zo homin ni khat te de chun nang hi gala ichiule dama in nang ki le lo de he galmuna ka hin ka di dan ting hi tin ana ki zo ano me hi a hin dos wang alung ne pun a chan chunga ki pa in kaloi hon ni that chung le kin wang ka hu hing ting hi tin mal som ni langa zen zo nin gala ding chun hang kon ta be ichni chun aloi hon chong do sin mei chang le thal la polowa zang thep in de na tibin a hin a vet ole thal po ho sangin do sin lo le ai bek ni apu zo chu amo po sangin ha te na gi zai ai le hi te alam sau ta a hin zo zo le sipai tampi chu alalin adam moloi zo hom jing ta ki thonin do sin chong adal lu jingin azanin a ki thopi jingin hi chu le amu na ga thun win chong aloi ho zo si keng chu a vet pin a keng na si chu lo li ai apin azan pe le aloi ho sin zong do su a hin zaun a hin ngai lu leu ge izo win do zong aloi ho si to gal kho na muna chun gal sana chi din ahum ta vin 1944 kuba the battle of Guam kiti July 21 August 10 ki ka sunga ki sat gala chun a hin sol ta bi a hin hi chia abu ina khat chu hele Geneva Convention ki ho na chun medic kiti chu koi ban head hill ji a zong akap theilu hill deu iti hama akap om kha le koi lang hi zong le dan pol kya ki koya god na ki peding hi ti chu an hi pe a hin Japanese sniper hole mission gunner hon ba thuk di pe chu na sa lovin akoi vin ka aka bai ji uchun akam chop chop che ngon hi iji chun Pacific langa gal sa ting hon medic pon ki ti awan lo di vin thupi ki tai i chun US pai ho so gal muna ka thunan ong ki ka pan ta ben hi le ni se in dos chu mei chang go zu banga ki thenu ya chun ai ki thol mi thobin aloi ki suka ho chu adal lunin azanin aboi pi na thum jin hi ade in aga thun masat pen new pin gamla lang hong ki tol phiule aloi ho khat hin tola pen khadamun aman chong aga alan hi le bom to anaki kam than hong pu ken akwat pa se ben op si chu melu ka na le granite hal ho ki phutim je nge i chun do sin chong hin dal pin a hi le wang phat pin a hin cho hingin chule avela akisu kha mi tum ho si zong an hu do in ichi hi do sa dinga ana to masat pen na hong pangin hi chule ichi gala pang US pai ho chu galwang se dan aumun mi sang so ma le ko ho chu mi gubla ni kha chu gala thi a hi lo le akisu kha te te ji e hizo windows le loi ho chu Philippines lang battle of Leyte achun a hin sol kit ta ve ichi gal chu September 17 a kon December 26 1944 sunga anaso in ichi achun USA 10
bom anakap kuman hizavin galmi may chang guzu pongla US sipai ho chu akitol lo nun ahong ki kap ta ven hile medic achan kompi lenin medic a hinsama ahong pen alloy machine gunner pa o chu a hincha amazon kin chalet may chang guzu bangla chun adal lo din in po do ding ago le ahin kap khaun ichun dosin chang alloy te khat ta dal lo nen khat che in ahin boipin thing lo mang cham may chang la kon chun ahin kai do honin aid station lang chu ahin sut ko hon ta na hile ipet da chun alloy park lane chu lamka thipa tai ichinia kun chun dosin akisuka azan josi chu amai o bengam tapoi izavin alloy pai thio khat hap to ahin pu pet ta honin hap zong ahin ka pu ki nun athikit tai yiti chun alloy ni jan aman sa in chule sale ngangen ane zi un dosin ane theipon agil kills in biscuit le zubi chu ane mai jin hile zubi tolpu alo a ane zi in aye hon ichun apnga akal do in anga kilo le Japanese machine gunner hon may chang chu chawai de duin ahin ka mun khat chan wa khapo ve ichun American sipai hon om now head on aga chai do on avet ule hiche Japanese sipai ho chu saki kiti juting anakham o ahida na hin hedaw ve chule masanga training laya dosa ne ki ponchong akoma hungin KITHOPI na le tauna ahin man pe din tauna lengi ena hung na ye Hizovin at China din dosle 77 Infantry Division Hozong Vannoi Pacific langa dinga Bloodies Battle of Okinawa 1945 sading chun hong kon kitawe chale hiche chun tui konga kon galbol dinga akito lut hola alin pen hilo le atam pen chu hi ve ichia America te kon chu hile jitui kol chu Japana kon mal juthum ne somnga buwa aikin ai jebzin kito kumle Japan ti akon ki ben tam nom jamin ti chu an hi pene a hile hichigal chu April 1 1945 komin ahong ki panin ni som ge lekhat chen aki sano na hi ichia chun do chu alawa medic khat din asol tha ki nun April 29 1945 ni in 77 dead infantry regiment ho chu fit jali jena sangkol hexo rich kiti achu akalwa galakap dibet amtai ichun dosin chong akipat masakon tauna mangin hizovin akal taven hile Japan sipai honchong machine gun artillery bomb le methalin huthe thun ahin kap kuman nasata in amachangon ahin American force honchong aban banin asol doon alangkana dos le ayunin honchong May 4 ni chun nasata le hangsan ta in galmi te pansa namun chu abuluzing taben hile mili hi ahong suka taben ichun dosin chong aban banin ahin chan pepen hi chom kha jobin a lieutenant pu uvin chong grenade setting tin aga akiko le ahin ka phau to kito in apo ke en a khut chu abegin aloi pabep zong akisukhan galmi te to fit somni lenga ki ka jena kenaya alup dan phanin dosin chong mei chang go zu bangla chun adal zongin am ho langa lam kai pule aloi akisuko ho se chu karkhanin aban banin ahin kai do in ahu do so ke in hi a hi le jam lam chang hung hin Japan ten jong grenade bomb chu tanglovin ahin kap jing tafin alang khana American sipai ho jong sung panga thibben agisel tu mon hele Japan sipai khalani ahung ba don American sipai phabet chu ahung game lo non ahung that kin la yun hi Azing May 5 ni in artillery officer khanin amon ho agabet to na lamin ahong ke sukan ahong kum tapoy izi chun dos jong animasania akeng ke su kha awangin ichi officer pa huding chun ahong kaldo in avet le officer pa chu bom halin nasata in la sep khan a ob chu a homin ha sata achun an hain ichun aman jong first it apin atom pi na hile galmi hon khuthe thun mei chang ahin ka phum ching ta ben hi ahin aman jong athisan tampi an lon do ji chun thisan a khai pin chubang mei chang la chun a khonin adom sangin izo chun colonel pu chu ahin pu do tan hile chom kha zobin again thi ha sanna aboi pi man lovin is station athun ka in officer pu jong ahin kho be do tai izo chun thang chunga Japanese te pan sa namun chu su se dingin thupi hangkenei ta thonin dosin chong taw na ahin mangin hizovin alloy sipa honso ahong ke gongon gasoline can chu pabe pi hin ke choin galmi te outpost lang chu ahin dalun yichi thau ken ho chu ale khumule ahong po gen ban kor ho chu ahin su se ta nahi izovin pulo hilovin Japanese sipai si chu ahong thlai don America te chu ahin dal hum ta ben hele American sipai pabe pi chun kisel na ding bai mon ahong kumon ahin dos wang kisel lovin mei chang la chun aloi ki su kho ho chu aboi pin khat khanin ahin pon
ahung kaldo na call ko machun ahin kholin aha kisu kha pen chu stretcher alup sain khavin akhinin aban banin all in ola konin stretcher mangsan ahin khai than hile khawhung kisut padin akeng le o ma ahin hipi in ahin khai than ichia aman akhai pum chun tawman to kot kidin kodungin aman aseina ichi pe na ataw na chun pathen ko ma epa khat be hu do ding nei pikinin tin tawna anamangen hi piti chun kharkhanin ahin khai than apon char ahin tha sa jok tai ichini achun dosin achang sen miss som saki lenga zen hin ko an hu do e izovin america sipai honjong me 7 nin akal kinon agabalu kinon ahile ahin gal zovon hichini chun ahin to pa tawe ahin hichigal sung si chun kidang ta in dos chu akisu khakapoi ahin me 25 jan thimnoya akika po nawin dosin chong aloi ki sukha khat azena aboi pi pe nin aloi lang hole japanese son takhat ta in ahin ka pha tawe hichum bompu ke na leitong sunga om pe nin galmi hon granite ahin se kumun hile aman chong akenga pe mangting ko na labin ahung po ken akeng ten ikisu ka in granite halsom na sikizen ata asa chunga om danin aman jong punga sungzen akisu kha na akiboi pin chule aloi akisu ka ho jong aboi pi tha ke na la ye chom kha jovin aloi medik ta hon ahin dal ludun ahin podo ole hipet chun aloi akisu ka khat ahin to upa kinun akisu kha pa zo chu ama khele na pos in ama om dan in hile aloi khanin ahung bitopin hipet chun japanese sniper khanin ahin ka min akhut kha pi tai ichun ama nin chong bom chang po ke na leitong achun akisel thunin dosin chong aloi pa za metal bat chu akhot akan be sa in akitholin it station dang chu orgithol do huntai iti a desmondo sansama pannasata ala azin aloi tampi ana so char ina nakilewi hizi ichun aman chong American Military Award sangpen Medal of Honor chu ana pipin March 23 2016 somgel sagi apain Desmondo zong hai khop loze in Piedmont Alabama na ahin kho na baitai 2016 komin ama in kutisim chu Bollywood ten hexoristin vethaidin ahin sodon hichi achun Amazing Spider-Man actor Andrew Garfield Desmondos limdan chu ana thoi hello sobite hichi THUSIM'A hin Galhang che hi wagon ama sa pena Elvin yok le achaina pen Desmondos THUSIM hi LOUPI le zegen kamoi pathen mi hi je hudin dam selin asu chan pathem thilbol theina chu nasata in ahin kutisim huna ata do hne ahile THUSIM chu ichan hin ngau bitin apan long le ali chan na Vietnam Galhang ho THUSIM chu in sei ki tiu hi chule tu chung jong hi English a ko na hong kile do hi kit na ban chomin ale na se jong hapta khat ka hin suludin editing na azong ninga zen ka hin suludin hiji chun BOLKHEL LEISET anum kha le anaki them to tin aban next THUSIM ting le 50 subscriber special THUSIM khat in ngai kom ki tiu hi zen like share subscribe op min anang azung te